Heddiw yma, Apple Crumble Pie. Croeso i artisaniaeth.com. Fel ych chi'n gweld, heddiw yma, dyn ni'n mynd i wneud pei afal fy crumble. Pam hynna? Pam lai, de. Beth dwi'n siw trio. So, sut dyn ni'n mynd i wneud hyn, da? Wel, dyn ni'n mynd i gael y crumble, cwstad ydyn, yn llen mi fo. A wedyn, dyn ni'n mynd i gael afal just ar top y peth. So, cyn i ni ddechrau bob dim, dwi'n mynd i wneud hwn mewn tin cacan bach nhw yma. A mae angen dangos sydd wedi leinio hwn. Shout out i Rich. Unig beth dwi'n wneud ydy haneru, a wedyn ffoldio fewn i'r canol. Iwsio un hanner i ymyl y tin, a'r hanner arall i bes y tin. Un ffordd i gael ei sticio hefyd ydy roi olew ar tu fewn yr ymyl. Hwna di wneud. Un beth ti'n gwneud wan ydy cael ddwylo bach yn ffudur a gweithio blawd, ceirch, siwgwr ym hynny'n gyd at y gilydd. Dam y gen ti'n rhoi bread crummy mix bach. Dal i fynd i'r ddwylo, sgwpio bach o'r grymbol fewn i'r tin. Jyst bwldio edge. Ei drwchus fyny, ni'n eisiau'r cwstad yn llifo allan o'n ymwchwaith. So wedyn unwaith ni'n hapus efo'r ymyl, bach mwy o'r crumble a jyst gwasgu yn o'r ymwchwaith. Reit galad e, ni'n eisiau fo i gatwllian o'n ymwchwaith agos. A wedyn ie, fewn o'n ffaith i ffwrn am 40 munud ar 180 grad. In hindsight, mae yna lot o gwcio yn involved. Dwi'n rhywbeth really hanner awr iddo fo. O, a hefyd, fe nes i weld oedd am fi tampio fel awr mae'r galad, oedd yr menyn yn bwblo gyd. Felly, o'r hyd i fi fynd fewn bob hyn efo flask Starbucks, obviously. Felly hwnna bydd y gosau gen i fi i rhywbeth sy'n medru gwasgu fel lawr. So, tref hwnna'n oedd i lawr, ni'n mynd yn syth i'r cwstad. So, y peth cynta nes i o rhannu'r wyau. Un bawd i bwysio yr gragan o'r egor. Dal hwnna yn dy law ydyn, a jyst gad i'r gwynwy lifo drwy dy fysaf. Na ni eisiau hwnna o rhywbeth arall. Ond wwan, yn beth oedd ni angen oedd yr melyn. Nes i jyst ychwanegu siwgwr i hwnna, a wisgo fe gyda'i gilydd. Felly, ymlaen ni i y llefrif, nes i gael eisiau cream. A nef o cream yn tyn agos, nef o menyn ddo. So, mae'n digwydd bob o'ch ti'n medru troi llefrif a menyn a algebra. Mae'n i cream. Shout out to get to win yma. Naw rhan llefrith i bob saith rhan menyn, mi'n neud i actually gael hylif efo'r union ring consistency a fat content ar double cream. Ddim gwylio fi, mi'n daflu yn microwave, ddal efo, fod o layer o fenyn, layer o llefrith, blendar yn efo ydyn, blendar on, a mae hwnna jyst yn signo'r particles fat yna fewn i'r vortex, mae'n gael ei dispersio yn y hylif, a ti'n gael emulsion o fat particles, aka cream. Dwi'n mwy o wyddoniaeth. Mae'r cwstad yma'n normal i fi ond e. Un peth ola, ti wastad yn trio cnesu y wyau yn defnyddio'r llefrith. So, neb di deitha chdi, ti si oeri'r llefrith yma y wyau. So, llefrith fewn i'r wy, bob tro. Fel arall, fe dropping cynta wy na, troi fewn i wyt scrambla. So, dyna'r wers ola'r cwstad. Unwaith fe gynnu fi hwnna, croesi mysad yn gobeithio bod o ddim jyst yn mynd i fustillio allan. Tua 50 neu 60 grad Celsius, mae'r agos i'r pwynt lle mae o'n mynd i fi setio. Dal yn gwynt, fewn efo nôl i ffwrn, tua 40 munud yma, eto. Ond troi tymheredd lawr tua 120 grad. Gadw fo ar y limit o brownio. Traf yn cwcio, wrth gwrs, y bit ola o'r dasg. Dwi'n eisiau jyst sleisio yr afala yma. Ie, bod cwyllad, obviously. Dwi'n gwybod beth i ddweud, rili. Un peth diddorol nes i ddo, o jyst roi nhw mewn dŵr halan. Mae wedi bod yn ddwrnod trwm gwyddonol heddiw, so na ddim yn fewn i'r detail o sut mae hynny'n gweithio. Ond 10 munud o socio mewn dŵr halan, a beth ti'n cael ydy afala. Sydd jyst ddim yn mynd i frownio, ond rinsio nhw wedyn i gael gwerthu'r halan yna. A oedden nhw'n iawn, nes i'n gwerthu'r gorchuddio nhw, nes i'n gwerthu'r mewn dŵr, ffynti. So, unig beth oedd rôl i wneud oedd i roed nhw ar yr tân. Jyst ffannu nhw allan yn ddel, le, mewn spiral bach mwy o fath sy'n ni. Sprinkle bach o cinnamon a nutmeg ar y top. Jyst i gael yr aroma yna. A wedyn, fewn i'r grill a fod. Jyst fod bod yr afal yn cael cymryd i bres a toffnio fyny bach. Chwarter awr bach yn fyna, a oedden nhw'n gret. Arbrawf o hwn yn ganlyniad ardderchog, fel onest. Blaw, obviously, bo fi di dywitio yr unig footage gyda fi o'r gacan di gorffan. So, am wan, gewch chi mwynhau hanner y gacan o leia. Oedd y crwstyn, i bobl wedi cael ei wneud yn 5 munud, wedi dal dim cwstad allan yna. Oedd am di llosgi, oedd wedi gwcio'n iawn, sydd yn ffantastig. Nesa gynt i'r cwstad, o fi wedi setio berffaidd, a wedyn yn ola gynt i'r falan am ar y top. A fel bod nhw wedi cael ei halltu a'i grilio, nath nhw allan yn reid neis. Dyna roch i li, oedd yn arbrof da iawn, si ddysgu. Fod crumble yn neud job mor dda, os nad gwell, na pastry. Bo, chdi angen prynu thermometer, basically, neu cwstad. A, obviously, ola, dyn ni wedi ddysgu bod chdi'n rhywbeth afalach chdi mewn halan. Erlon o'n 10 munud ar yr rinse iddyn nhw, bod nhw'n mynd i basically troi'n immortal.
Os ydych chi wedi joio'r fideo yma, gyda fi loads mwy ar wefan, mae gyda fi mwy fideos, mae gyda fi erthygla ar pam bod cwstad yn bosib, bob dim, really. Ond ia, os ydych chi eisiau gweld hwnna, ewch i links i artisaniaeth.com yn y disgrifiad isod, tan hynna fo, gethyn dwi efo artisaniaeth.com. Diolch yn mwy siad, a gwelwch chi drwy nesaf.